بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ipsompat tano sangkoto a miyaona a di tano di mbandingan sangkoto a kapakarayag tano sii ko taghut. Kipapantag o Muslim sangkai a manga tawagit. Miyaaloy tano sii ko miyaona angkoto a katharo o Allah. Aya mona pona a inisogo o Allah sii ko manga oripn iyan na so kaongkira iran, kasangka iran sii ko langowan a taghut. Oriyan iyan na paratiyayaan iran so Allah, na sadn sa manga taw a giyoto i btad iran, na sabnar a miyakapt siran sa rambit a da a ba niyan kakapotol. Giyoto so rambit o la ilaha illallah. Giyoto so la ilaha illallah. Amay ka so taw na manggalbk iyan so la ilaha illallah na miyakasarig, aya dodo na miyakasarig sa di skaniyan masiksa sii ko naraka jahannam. Giyangkai a ayat, tig mambo o Allah a, "Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa la infisama laha, wallahu sami'un alim." Sadn a tig o Allah sa taw a ongkirn iyan so manga taghut, nago paratiyayaan iyan so Allah na sabnar a miyakakapt skaniyan sa tangkay a mabagr a da a ba niyan kakapotol. Na so Allah na lbi a pkhan'g nago matao. Samanaya na kiyatokawan tano a ipapaliyogat sii ko Muslim angkai a kaongkira niyan sii ko taghut. So manga ulama o tawhid na giyangkoto a ayat na piyakaona san o Allah so kapagongkira sii ko manga tawagit. Aya dodo on a giya, aya kalilid a manga taw na paratiyaya siran sii ko Allah. Ogaid na kna ba langowan a taw a miyaratiyaya sii ko Allah na ba niyan miyongkir so taghut. Piyakaona san o Allah angkanan a kaongkira sii ko taghut ka an mainngka, odi na an makailangan, an miyaona o manga taw a kaongkira iran sii ko taghut a sarta a mainngka iran oto a kailangan oto. A giya da a bali o kiyaparatiyaya o taw a skaniyan na da niyan maparatiyaya so taghut. Giyanan i osayn on o manga ulama sa tawhid. Tig mambo o manga ulama a, "Ba'da an arafta annahu yajibu alayka al-kufru bit-taghut." Oriyan oto o kiyatokawi ngka a mataan oto a wajib rka, patoray rka a kaongkira ngka sii ko manga taghut. "Wa anna iman al-mar'i la yasihhu illa ba'da al-kufri bihi." Nago mataan aya a so paratiyaya o taw na di dn pkatito, odi na di khatarima, illa ba'da al-kufri bihi, inonta na sii ko oriyan o kaongkira niyan sii ko taghut. Samanan na tanto ko marayag a giyangkai a paratiyaya o taw so kipsbot ngka sii ko la ilaha illallah, odi na so kiyakompabli ngka a mataan aya so Allah na skaniyan bo i Tuhan, na di oto pkatiyokop taman sa di ngka ongkira so taghut. Odi na di oto pkanggayagona taman sa di ngka masangka, madapay angkoto a manga tawagit. "Yata'ayyanu alayka an ta'rifa sifat al-kufr." Samanoto na amay ka aya toladan oto na wajib rka, patoray rka, di khatarima so paratiyaya ngka o di ngka mangkir so taghut, na mimbaloy rka a patoray sa, odi na mimbaloy rka a patoray, mipapaliyogat rka a sakataw a taw a katokawi ngka sii ko ropaan o kaongkira sii ko taghut. Adn oto a manga taw a aya kaongkira iran sii ko taghut na general, aya maana niyan na rabray a kaongkira iran sii ko taghut. Asar ka di iran di matharo a siyangka ami so tawagit. Ogaid na sii ko manga sifat, odi na manga ropaan o kaongkira sii ko taghut na kna ba iran di nggolawlaan. Odi na kna ba iran oto dii kowat sii ko masa iran, odi na sii ko kaoyagoyag iran. Giya bo a di ran on di kateroa sa rabray a inongkir ami so tagot. Ogaid na sii ko kapakatoliki sii ko ropaan a initolad o manga ulama, aya mala na so Qur'an nago so sunnah a inosay o manga ulama, sii ko ropaan a kaongkira sii ko tagot na kena ba iran oto di nggolawlaa sii ko kaoyagoyag iran. Samanoto a tig iyan na ko oriyan o kiyatokawi ngka a paliyogat reka so kaongkira nga sii ko tagot, na minipatoray reka a katokawi ngka sii ko manga ropaan a kaongkira sii ko tawagit. Litumarisahu fi waqi' hayatika al-amaliyyah. Ka an ka oto manggalebek sii ko masa ngka, odi na kapapantagan a kaoyagoyag ka, al-amaliyyah, a kikowatn ka on, kikowatn on o anggawta ka. Wa hatta la yakuna kufruka bihi mujarrad da'wa aw za'man bil lisan min duni amal. Ka an taman sa di ka mabaloy, taman sa di mabaloy so kasasangkaa ngka, odi na an di kabaloy so kasasangkaa ngka sii ko tagot a matag sekaniyan, matag ka sekaniyan itatangkap. Aya maana niyan na giyangkoto a kaongkira nga sii ko tagot na kena ba tito a ongkirn ka angkoto a tagot. Aw za'man bil lisan min duni amal. Odi na asar ka di matero o dila a da a ba on galebek. Kaoto. Asar ka mitetego ngka a inongkir ka so tagot, odi na asar ka di matero o dila ka a da a ba on galebek. La tadhharu atharuhu ala al-jawarih wa fi waqi' al-hayah. A so tito a kaongkira sii ko tagot, odi na manga ropaan o kaongkira sii ko tagot, na di sekaniyan oto kepayag, odi na di kepayag so manga rarad iyan sii ko anggawta ka, odi na sii ko kamamasaan ko kaoyagoyag ka. Sa maana nan na o di anan mainengka o taw a penggiraw sekaniyan a inongkir iyan so tagot. Ogaid na so manga sifat, manga ropaan o kaongkira sii ko tagot na da niyan oto minggolalan, na kesogat sekaniyan a tig iyan angkai a ayat a kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Tanto ko mitataralo so rarangit o Allah sii ko nganin a di niyo di teroon, odi na so di niyo di teroon a di niyo bo penggalebeken. Adn a sisii a manga taw a rabray angkoto a penggiraw niyan a inongkir iyan so tagot. Na amay ka pakarayagn on so manga sifat, manga ropaan o kaongkira, okit a kaongkira sii ko tagot, na pendapay niyan oto. Ped sa miyaaloy o manga ulama a inabat iran sii ko manga ayat o Allah, nago sii ko manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nago sii ko manga katharo o manga salaf, na aya katitinsan sii ko ropaan o kaongkira sii ko tagot a paganay ron. Na aya dn a mona-mona na angkoto a mu'awadatuhum. Mu'adatuhum wa bughduhum wa tabarru'u minhum, ay at-tawaghit, wa mimman ya'buduna min dunillah. Wa mimman ya'budunahum min dunillah. Paganay ron angkoto a karidoa kiran, nago kararangiti kiran, nago so kaangiyasi kiran, maana so manga tawagit. Wa mimman ya'budunahum min dunillah, nago so pzimbaan iran oto a salakaw sii ko Allah. Aya dodoon angkai a kapakipridoay nago kakararangita, odi na karidoa kiran, nago kararangiti kiran, nago kaangiyasi kiran, na toladan anan, ropaan anan o kaongkira sii ko manga tawagit. Roo pn, odi na pd roo pn so kaongkira, kararangita, kararangiti, karidoa, kaangiyasi sii ko nganin a pzimbaan iran a salakaw sii ko Allah. Sa miyamasa tano na aya kalilid ko manga taw na giyoto ba a pkararangitan iran, riridoon iran, nago angiyasan iran so pzimbaan o manga tawagit. Lagid o manga barahala, nago so parinta. Oman i isa ka saya na tatarimaan iran angkai a demokrasiya, odi na so langon a manga atoran a maadn sangkai a doniya, na so kalilid na ongkirn iran anan. Ogaid na so manga taw a di san inggalbk na kna ba iran pagongkira. Ka aya pn a sii san a manga taw na pmantog iyan angkoto a manga taw a di san inggalbk. Ibarat iyan na so manga dato a biyaloy rkano o manga kafir a manga dato. Na sii san so manga taw a pmbantogn iran angkanan a manga taghut a pzimba sangkai a parinta a salakaw ko parinta o Allah. Na aya sii saya na, aya piyakaona niyan saya na kararangitan ka, ipridoay ngka, pagangiyasan ka na so manga tawagit. Wa mimman ya'budunahu min dunillah, nago so pzimbaan iran a salakaw sii ko Allah. Sii anan inabat, odi na sii anan inbis sangkoto a katharo o Allah. Mipantag sii ko Ibrahim alayhis salam, a tig mambo o Allah, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah, idh qalu liqawmihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah." Sabnar a tig o Allah a miyabaloy rkano a mapiya a rawatan sii ko Ibrahim alayhis salam. Nago so manga taw a miyamangonot on, odi na so manga taw a inpda iyan. Gowani ko tharoon iran, gowani ko tharoon iran ko pagtaw iran a mataan a skami na angiyas kami rkano. Nago so nganin a pzimbaan iyo a salakaw sii ko Allah. Aya sii san na angiyas kami rkano. Aya miyaona na inangiyasan iran na so manga taw a pzimba sii ko salakaw sii ko Allah. Wa mimma ta'buduna min dunillah. Nago so salakaw, nago so nganin a pzimbaan iyo a salakaw sii ko Allah. Kailangan na kaimolangan tano aya, aya miyaona a dapain o Ibrahim nago so manga inpda iyan. Na giyangkaya manga taw a pzimba siran sa salakaw sii ko Allah. Opama ka witn ka sangkaya masa tano, na angiyas kami rkano, angiyas kami rkano a skano a manga politician, na angiyas kami rkano, nago giyangkaya demokrasiya. Giyoto i toladan oto a mababaw sangkaya masa tano. Opama ka sii sangkaya masa tano, na angiyas kami rkano aki a manga politician, nago giyangkaya pzimbaan iyo a demokrasiya. Na aya kadaklan sangkaya pagtaw tano na angiyas kami ko demokrasi. Ogaid na so manga politician na ipagontoda iyan. Idadarpa iyan. Kna ka pmbantog niyan so manga politician. Pmbantog niyan pn so manga congressman a di siran imbal sa manga pangitaban. Igira miyakatalingoma so manga congressman, a giyangkoto a congressman na manga tohan anan a pzimbaan a salakaw sii ko Allah. A di siran imbal sa atoran a salakaw ko atoran o Allah, iprimbang iran ko Qur'an. Na igira miyakaoma siran ko manga kalilimod, na mitatarsikd angkaya manga honorable. Aya oto a maana oto, na bbantogn iran angkoto a taw. Na sa Qur'an na pitharo o Allah, "Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah." Kagiya sangkaya masa na aya kapapantagan sii a manga taghut na manga barahala. Na tig mambo o Ibrahim a mataan a skami na angiyas kami rkano, skano a manga taw a na pmanimba sa barahala na angiyas kami rkano. Wa mimma ta'buduna min dunillah, na ogaid na pzimbaan iyo a manga barahala a salakaw sii ko Allah. Na opama ka sii so Ibrahim, na angiyas kami rkano, skano a manga taw a pmanimba sangkaya parinta a salakaw ko parinta o Allah, a manga politician a, angiyas kami rkano, nago giyangkaya pzimbaan iyo a parinta a salakaw sii ko Allah. Kafarna bikum, siyangka ami skano, diyapay ami skano. Wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal baghdha. Na aya miyarinayag sii ko lt ami nago so lt iyo na so kapridoay nago kakararangita. Abadan, a tig mambo o Allah, a pnotol iyan so Ibrahim. Dayon sa dayon, hatta tu'minu billah. Taman sa di niyo paratiyayaan so Allah a isaisa. Samanan na miyamakarereg angkaya manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanan na giyanan so paganay a ropaan o kaongkira sii ko taghut. Aya ikadowa a kaongkira sii ko taghut, toladan, ropaan a kaongkira sii ko taghut, na takfirut tawaghit. Giyangkoto a kapakakafira sii ko manga tawaghit. Aya indodo na imbangsanga siran sii ko kafir. Baratiyaan na so manga politician na da sangan san angkanan a manga taw na di siran di mag-apply sa primbang iran so Allah. Odi na pzimba siran sa salakaw sii ko Allah. Kagiya di ka san di pag-applyan na sodotn ka so kadato a iririmbang sii ko, aya niyan indato na iririmbang sii ko kitab o Allah nago so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiya antonaa i kaatasan iyan a bitikan, na amay ka masopak iyan so bitikan o Allah, na so manga taw a di on di kowat na aya wajib rka na ongkirn ka oto. Na o ibangsanga siran, ibangsanga siran sii ko kakafir. Aya maana niyan na btowan ka siran sa kafir. Tig mambo o Allah sa Qur'an, "Qul ya ayyuhal kafirun." Ay skano, tharoa ngka ya Muhammad, ay skano a manga kafir. Aya sisii a tig man iyan o manga ulama na inisogo o Allah sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya kon a sogoan saya na langowan a miyaaloy a sogoan sii ko Qur'an a manonompang sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig man iyan o manga usuliyun. Na amay ka da a dalil, da a karina, sa o ba oto kabangkiring sa sii bo isosogo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya dn a asal na rabray ko ummat iyan. Aya maana niyan na pd ka saya ka da a ba dalil sa ba sii bo aya ko Nabi. Aya sosogoon saya na langon tano, pd on so Nabi na go pd tano ron ummat iyan. Tharoa ngka, ya ayyuhal kafirun, ay skano a manga kafir. Aya sisii a tig man iyan o manga ulama na imbto ngka ko kafir so inibto ron o Allah a kafir. Giyangkaya masa na mipopantag sii o Nabi na manga Quraysh. Na da niyan kiran btoon a qul ya ayyuhal Quraysh. Ka pitharo o Allah, inisogo on o Allah ko Nabi, na qul ya ayyuhal kafirun. Aya dodo a tig man iyan o manga ulama na bitowan iyan siran sa manga kafir. Dalil aya sa so piyakakafir o Allah na wajib rka a btowan ka sa kafir. Kagiya inosar san o Allah a ba san na amr, sogoan. Aya maana niyan na qul, tharoa ngka, sogoan. Ya ayyuhal kafirun, hay skano a manga kafir. Samanoto na wajib rka a pakakafir ngka, tig man iyan o manga ulama, kagiya sogoan, amr. Na so amr na yaqtadil wujub. Aya maana niyan na aya dn a asal iyan, aya dn a madadalm on na paliyogat. Misosogo rka. Na aya oto a wajib rka na pakakafir ngka so bitowan o Allah sa kafir. Na langowan a psimba sa salakaw sii ko Allah na kafir, na wajib rka a btowan ngka siran sa kafir. Langowan a manga taw, odi na langowan a taw a rinimbang iyan so bitikan o Allah na kafir, na wajib rka a btowan ngka sa kafir. Langowan a taw a komiyokom sa salakaw o hokoman o Allah na bitowan o Allah sa kafir, na wajib rka a btowan ngka sa kafir. Langowan a taw a miyangongonotan sii ko salakaw ko bitikan o Allah na bitowan o Allah sa mushrik, na wajib rka a btowan ngka sa pananakoto. Tig man iyan o manga ulama, fala budda min i'tiqadi kufrihim, bal innahu ruknun fi sihhatil Islam. Fala budda, aya dn a tig iyan a patot, aya dn a patot na tangkdn ka, tangkdn ka a kakakafir iran. Kna ba sii bo kiyatharoa on a manga kafir kano. Ka aya dn a patot na tangkdn ka oto a siran na manga kafir siran. Bal innahu ruknun fi sihhatil Islam. Kna ka mataan oto a giyoto na rokon oto, pd oto sii ko manga polaos o kakhakorek, kakhatarima o kapag-Islam ka, kiyapag-Muslim ka. Aya maana niyan na angkaya katangkda ngka sa kakakafir o kafir na rokon oto a tig man iyan o manga ulama o tawhid o kababaloy ngka odi na kakhatarima o kababaloy ngka a Muslim. Aya dalil na so katharo o Allah. Piyakarayag o Allah a pizaksian iyan angkaya manga kafir na taw sii ko naraka. Na ba dn iniya manga taw a miyamakanaraka, khatatap ko naraka a siran na kna ba manga kafir, tig man iyan o Allah, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika nujzihi jahannam kadhalika najzi zalimin. Sa da tig o Allah sa tharo a pd kiran a mataan a sakn a Tuhan, min dunihi, a salakaw sii ko Allah, fadhalika najzihi jahannam. Na giyoto man a tig o Allah na imbalas ami ron so naraka jahannam. Aya maana oto na sadn sa manga taw a baloy niyan a ginawa niyan a Tuhan a piyantonay ka atasan iyan, pakasal iyan a kafir, antaa ka bago a pkafir, a baloy niyan a ginawa niyan a Tuhan. Na giyoto man a tig o Allah a imbadal ami ron, imbalas ami ron so naraka jahannam. Lagid oto man a tig o Allah a imbalas ami so naraka jahannam sii ko manga darowaka. Tig man iyan o manga ulama, wa hadha wa'idun bihaqqil kafirin. Giyanan a tig iyan na pamagitaan a mapapatot sii ko manga kafir. Samanan na aya mala san a pagintaan. Aya mala san a paginengkaan na giyangkoto a kisosogoon o Allah sii ko kapakapira, sii ko piyakapir o Allah. Miyamakararayag so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala a manonompang sii ko manga taw a piyakapir siran o Allah subhanahu wa ta'ala a patot rka a Muslim a pakapir rka i pd anan sii ko kababaloy ngka a Muslim. Aya ikatlo a ropaan o kongkira sii ko taghut. Samanaya na miyagdam tano dn a giyangkanan a miyangaloy tano ron a ropaan o kongkira sii ko taghut. Na opama ka ptharoon ka ini sii ko kalilid a ongkirn iran so taghut sa rabray. Aya maana niyan na general a toladan a kaongkir iran sii ko taghut. Asar ka miyakagiraw siran a inongkir ami so taghut. Ogaid na pakaraydn ka on, osayn ka on, tipasaln ka on so okit a kaongkira sii ko taghut na sangkaan iyan. Lagid angkoto a pagari tano a toroon o Allah. Aya makatigr na miyakatharo. Kagiya oto ba, pitipasan on angkoto a kababaloy o taghut. Kaongkira sii ko taghut a da niyan kasaboti. Khapakay a minibago sa tangila niyan. Odi na imanto niyan makatokawi. Na giyanan i kapasang iyan. Ka so sabaad sii ko manga ulama na pitharo iran a di dn khapakay, di dn khapakay o ba ka printaw sii ko liyawaw lopa a ska na mainoranti ka antonaa i ptharoon a taghut. Na go antonaa i okit a kaongkira sii ko taghut. Di dn khapakay o ba ka printaw ko liyawaw lopa a di ngka katawan. Ikatlo a ropaan o kaongkira sii ko taghut. Tig man o manga ulama a adamu tahakumi ila tawaghit. Giyangkoto a kada o kakokom sii ko manga tawaghit. Kokoman o manga tawaghit. Aya maana niyan na iteplak angkoto a kakokom sii ko manga tawaghit. Yakunu al-kufru bit-tawaghiti aydan bi adami at-tahakumi ilayhim bima yusharri'una min qawanin ma anzalallahu biha min sultan, wa adami iqrarihim ala dasatirihim al-maz'umah. Khabaloy a tig iyan. Khabaloy a tig iyan so kasangkaa sii ko manga tawaghit, odi na pd pn sa ropaan a kaongkira sii ko manga tawaghit. Na giyangkoto a kada o kakokom kiran. Kakokom kiran a nggolalan sii ko nganin a pimbaalan iran a manga atoran. Pimbaalan iran a manga atoran a da a ba ron initoron o Allah, da a initoron o Allah pantag roo a karina. Aya maana niyan na kna ba oto tatantoa o Allah o ba oto bnar. Ba poon sii ko Allah. Na go giyangkoto a kada o kakompablii sangkoto a pimbaalan iran a atoran, na go manga bitikan. Manga bitikan a piyangambar iran. Wa qad alimna anna dhalika yakunu ibadatan lahum min dunillah. Na go sabnar a kiyatokawan tano oto a giyang mataan oto a khabaloy oto a simba kiran a salakaw sii ko Allah. Aya maana niyan na amay ka mangongonotang ka sangkoto a atoran iran, kokom ka sangkoto a atoran iran, na yakunu ibadatan lahum min dunillah, na khabaloy oto a simba kiran a salakaw sii ko Allah. Samanan na so manga ulama o tawhid na piyakarayag iran a mailot a isasapar ko Muslim o ba skaniyan kokom sii ko manga taghut, na go sii ko manga atoran iran a pimbaalan iran a iririmbang sii ko kitab o Allah, na go sii ko manga bitikan iran a piyangambar iran, na di khapakay o ba on kokom so Muslim. Tig man o Allah, "Walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah, lahumul bushra, fabashshir ibadi." So siran oto a tig o Allah a piyananggilaan iran so manga taghut. Na sinimba iran so Kadnan iran, aya ba iran oto masimba. Piyakawatan iran so manga taghut. An ya'buduha, o ba iran oto masimba. Opama ka taghut a bitikan na aya toladan a kasimba ko atoran a bitikan na so kakokom on. Piyananggilaan iran so taghut a bitikan o ba siran on makakokom. Piyananggilaan iran a tig o Allah so manga taghut o ba siran on makakokom. Opama ka bitikan na piyananggilaan iran so bitikan, tig man o Allah a so siran oto a piyananggilaan iran so manga taghut o ba iran masimba. Opama ka bitikan na piyananggilaan iran so manga bitikan o ba iran masimba a nggolalan sa kakokom. Odi na o ba siran on makakokom. A mimbalingan siran sii ko Kadnan iran. Na bagian iran angkoto a mapiya a totolan na pemanotoling ka, Pamanotholi nga, tig o Allah, so manga oripn akn sa manga pipiya. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula ani'budullaha wajtanibut taghut. Sabnar a tig o Allah a piyakatindgan ami so oman i pagtaw sa sogo. Aya pkitalingoma angkoto a manga sogo na angkoto a kipsogoon iran sa kasimba sii ko Allah, ani'budullah. Simba niyo so Allah isaisa. Wajtanibut taghut, ago pakawatani niyo so taghut. Aya piyakisabotan san o Allah na ska Muslim na langowan a tawagit a tomitindg, malagid o atoran antawaa ka manga barahala, na wajib rka a ngiyasan ka oto, na go makawatan ka on sa pananggiya ingka o ba ka on makakokom. Aya kapat a ropaan o kaogir sii ko taghut a tig man o manga ulama na al-bara'atu minhum wa adamu muwalatihim. Pagangiyasan ka siran, wa adamu muwalatihim, na giyangkoto a kada angkoto a kapakindokapila kiran. Aya maana niyan na pd sa ropaan a kaogir sii ko taghut i kapat na so kangiyasi kiran, na go kada kapapas o kapakindokapila kiran. Tig man o manga ulama a wa min arkanil kufri bit taghut intifa'u muwalatihim aw muwaddatihim aw rukun ilayhim aw tahalufi ma'ahum. Pd sa rokon o kaongkir sii ko taghut na so kada o kapakindokapila kiran, na o kapakinnginawai kiran, aw rukun ilayhim, na o giyangkoto a kitaloga kiran, aw tahalufi ma'ahum, na o giyangkoto aya maana na kapakipagogopa kiran. Aw tahalufi ma'ahum, aya maana niyan na angkoto a kabaling ko a koalisyon kano ago so kafir. Mamagogopa kano. Aya tahaluf na pzasapai kano sa pmagogopa kano sa kaplabonoa sii ko di patot a labonoon. Ibarat iyan na so manga Muslim, lagid a so a United Nation, a oman i jihad, anan jihad sa, oman i adn a jihad sa doniya, na maoona, odi na pangongonaan a United Nation a mbabaalang kanan a manga dato sa tahaluf. Aya maana niyan na koalisyon iran oto, a mizasapai siran sa pmagogopa siran sa pamikiran, galbk, tamok. Sa sadn sa khasopak iyan angkoto a atoran a ibebetad iran. Ibarat iyan a giyangkoto a ibetad iran a atoran iran. A piyamagowayan iran a atoran, na sadn sa makasopak on, na itena iran on angkoto a mapipikir iran. Malagid o aya pagogopa, aya magogopa na kapir ago Muslim. Country, aya taw niyan a manga Muslim, na go country, aya manga taw niyan a manga kafir. Na pmagogopa siran sa malagid o aya plabonoon iran a kapir a isik iran, antawaa ka Muslim a di patot a bonoon, ka giyoto so manga tinabang o Allah. Na titegel iran sa ginawa iran, kagiya adn a maadn kiran a tahaluf, aya maana niyan na kapamagogopa. Na giyanan i masowa angkanan a United Nation. Sii sa dn angkoto a manga dato a ibabangsa iran a ginawa iran, ibabangsa iran a ginawa iran sii ko Islam. Na di siran i makipagogopa sa United Nation, na oman i maadn a jihad sii ko manga darpa, na di siran i mamagogopa, na giyoto i sabap a di kiti kapkhatonag angkoto a ingd. Kagiya miyamagogomba na giyangkoto isa ka tahaluf, ibarat iyan na giya UN. Na tanan iran angkoto a darpa, na di kiti, na miyalna, kagiya sobra 80 a country a pmagogopa. Na man isa na magogop sa pamikiran, katharo, galbk, tamok. Malagid o aya plabonoon a manga Muslim antaa ka kafir. Samanaya na giyanan imanto i di kasabotan o manga Muslim sangkaya masa. So tig iran a mimbaloy so manga ingd o manga Muslim a divide and rule. Piyakopakopak iran angkoto a manga ingd o manga Muslim. Oriyan iyan na biyalowan iran sa oman i satiman a country na di khapakay o ba niyan tabangi so isa a country. Mapamakineg iyan. Oriyan iyan na amay ka Amay ka aya labon on, odi na labon on o manga kapir so manga Muslim, na di manga pnabang so manga Muslim a lagid iran. Ka ikisogat ka angkoto a ibebetad, itatada o manga kapir a atoran sa doniya. A ingibetad angkaya UN. A di siran di mamagogopa. Na aya mambo miyasowa iyan na pngiraw so manga Muslim a ino tano aya di pgnaw. Ino tano aya di tbangi a Gaza. A magisaisa tano a manga Muslim. Na amay ka tmataman angkoto a itmang iran sa Gaza na tig iran a doa a ipagogot tano. Prali tano sa miyakalala a rali. A ipnalo tano, a ipnabang tano sa Gaza. Apiya san a mapos a dila ka, mapos san a plak ka sa di nga di ka plalis, na da dn a ba nga maito bo a kakrna sangkanan a aya maana niyan na kapakatana kiran a manga labomba. Aya ito bo a papapas na ka sa ginawa nga so sangan ka. Aya sangan tano na pakatindg tano so jihad fi sabilillah. Di ka dn pakawatan. Aya maana niyan na aya dn a gba nga garobatang na so manga kafir saya, ka kisampay roo so rarad iyan sa Gaza. Ka sadn sa kapkhalabonga ko manga kafir saya na pkhalbatan so pakaoma sa Gaza i polang iran. Na giya manga Muslim a roo pakaoma sa Gaza, na di niyan koma so ridoay niyan na sisiringan iyan. Na nggiraw siran a ino i di pnabang so manga Muslim sa Gaza a mililibet kiran. Na aya ba sii san pagari a na nggiraw tano a plaboon a Turkey a Gaza, manga Israeli. Ano man i kaplaboon iyan, isa siran sa UN. Opama ka kapagopakat, na miyagopakat siran, na piyanoroan sa manga olowan, na aya pinakamala a olowan iran na Israel, na tipaman a milbog no so olowan ka na kalaban ka. Di ka malna. Di ka pakay o ba nga makalaban. Na giyoto i di manga plali sangkanan a manga country san. Aya pkiyogop iran na doa. Kagiya oto ba, aya milbog na so olowan iran. Na di na kasabotan o manga Muslim. Na tig iran a, so manga kafir, so manga kafir, na tanto iran a minipapaar so manga Muslim. Oway, bnar a minipapaar iran so manga Muslim. Aya mikipapaar tano ron. Mikipapaar tano kiran. Na di na kasabotan o manga Muslim. Na so di njihad imanto, na tig tano na manga, tig man angkaya manga lampawi, angkaya langon a tominindg sangkaya ingd a manga country a manga ala a tominindg a minjihad so manga Muslim on. Na di ka tig iyan a miyalna siran. Aya pn a piyamanga-Khawarij iran so manga mujahidin, na tig iran oman i so aya tig iyan a sipat o manga Khawarij. Na oman makagmaw so panga iran, na mapotol angkoto a panga iran. Aya maana na makabagr siran, na di bo kati na kdang oto a bagr iran. Na manga taw san anan a tig iran sa Khawarij. Laman a tig iran a minjihad imanto sa Syria. Ka da mathay na miyada siran bo. Da nga kasaboti pagari a, da nga kasaboti pagari a, kna ba siran miyada. Ogaid na di siran pakatiyokop, kagiya ska na momplak ka. Na di siran pakatiyokop, kagiya taman ko lagid iran a Muslim a ibabangsa niyan a ginawa niyan ko Islam, na kiyalaban iyan siran. Ino oto na giya misopat siran sa UN. Na sobra 80 a countries a ptlabono kiran. Na giyoto i sabap a pakabomba man a ngaran a 80 a plane. Na kna bo bo sa timan a country na walo, dowa timan i pagogop iyan a pat a plane, lima a plane, nem a plane, taman sa kadakl iyan a plane. Na 80 a country sa times a ngaro sa 80. Kadakl iyan. Na pagibomba iyan sa timan a ingd. Na giyoto i di ino kitak sa tig iyan so manga Khawarij. Na aya maana niyan na di bo kati na kada so bagr iran. Ka ino nga di pakaplagid a? Pakaplagid a nga ko ano nanan. Ka mataan a mailay nga so bagr o Allah. Odi na mailay nga angkoto a tabang iran o Allah. Aya di pman khapakay o ba tano mamamasa. Aya maana na aya nga manga plane iran, na ba sa di iran i mipanoro, na pangaolog. Mamamasa tano. Aya maana niyan oto, pagari a, na di na gakowa tax. Normal dn, aya maana niyan, na so manga mujahidin na maito siran, maito siran i bilangan, maito siran i gaas, maito siran i preparado. Na giyanan i pkhasowa iran, na da sa makabagr siran, na da sa makalobay siran. Na giya iran a masosowa ka i da ka panabang, momplak ka ba. Momplak ka, a babaloy nga ginawa ngka a pd ka sii ko manga sibiliyan, a kna ba ka sibiliyan. Ka ska na rarot angka paligot, a ipapaligot rka so jihad fi sabilillah. Na tig ka di tano ron pakaoma, na oway, di tano ron pakaoma. Sii ka ko ingd ka, na aya problema na katii a miyaadn iyan so manga jihad, na aya pn a miyabarsa iyan, na giyanan a manga taw na pmangabinasa, na giyanan a manga taw na patot a pamonoon, giyanan a manga taw na manga Khawarij. Na samanan na o da aya kasaboti nga aya sisilingan ka saya, na nga pn kasabotan, na nga na masowa iran sa Middle East. Aya maana oto, na so Allah, so Allah, na skaniyan i di mambgay sa toroan, sa aya bo i ptoroon iyan na angkoto a manga taw a mapapatot on angkoto a toroan. Samanan, na pagangiyasan tano siran, nago mada angkoto a kapakindokapila kiran. Tig man o Allah sa Qur'an, "Afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya." Ba tatangkapaw siran oto a manga kafir a khakowa iran so manga oripn akn a manga panarigan a salakaw rakn. Tig man iyan o manga ulama a, fa hadha mustahil illa idha athara ibadullahil kufra wa yakunu ghayra mu'minin. Aya bo a khakowa o manga kafir a panarigan sii ko manga oripn o Allah na amay ka romarad kiran. Tig man iyan o ulama, fa hadha mustahil, di oto mapnggolawla. Inonta bo o romarad sii ko manga oripn o Allah so kakafir. Wa an yakunu ghayra mu'minin, na go di siran mabaloy a titho a miyamaratiyaya. Aya maana oto, na aya bo a khakowa rka o kafir a dokapila na makaplagi kano. Langowan o kafir na miyakandokapila kano samporna a kapakandokapila. Aya ino na so Muslim ago so kafir na di dn khapakay a ba ndokapila. Tig man iyan o Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliya. Ay skano a tig o Allah a miyamaratiyaya, na oba niyo kowaa so manga kafir a manga dokapila. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Tig pn iyan o Allah, sa dn sa makindokapila kiran a pd rkano, na mataan a skaniyan na pd kiran. Tig pn man iyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddah. Hay, di niyo kikowa, tig o Allah, so manga ridoay akn ago manga ridoay niyo a manga dokapila. Ay pngoraw niyo kiran, pngoraw niyo kiran angkoto a kapakingginawai. Sii ko manga pd a ayat na tig man iyan o Allah, wala tarkanu ilalladhina zalamu fatamassakumun nar. Oba kano, a tig o Allah, mitaloga sangkai a manga palalalim, manga darowaka, ka masko kano o apoy ko naraka Jahannam. Wa ma lakum min dunillah. Na go da dn a matoon iyo a salakaw sii ko Allah a panarigan. Thumma la tunsarun, oriyan iyan a tig o Allah na di kano katabangan. Tig man iyan o manga mufassir, qalu fir rukun, aya katharo iran sangkai a rukun a miyaaloy sangkan a ayat. Kitaloga na huwal mailul yasir, aya maana na giyoto so miyakaitoito bo a kitaloga sii ko manga kafir. Aya maana niyan na so bo so katharo ka i mitaloga ko manga kafir na khasogat ka o apoy ko naraka Jahannam. Na idapat ka sii ko manga taw a kna ba bo so katharo iran, ka so pamikiran iran, galbk iran, kna ka inisogo iran pn a kapamonoa sii ko manga mujahidin. Tig man iyan kini Ibn Abbas rahimahullah, wala tarkanu, qala wala tamilu. Oba kano mitaloga. Tig man iyan o Allah, aya katharo niyan ki Ibn Abbas, wala tamilu, oba kano soramig. Oba kano soramig sii ko manga kafir, manga darowaka, ka khasogat kano o apoy ko naraka. Samanoto a tig man iyan o manga ulama, walamma kanatit tawaghitu ala ra'siz zalimin. Na gowani ko mabaloy so manga taghut a siran i manga dato-datoan o manga palalalim, kana lizaman ala kulli man yantasib lil Islam. Na miyabaloy a mipapatoray sii ko oman i taw a ibabangsa niyan a ginawa niyan sii ko Islam, an yukaffirahum, a kakafiran iyan kiran, wa yujahidahum biqalbih, na giyangkoto a kanjihadi niyan kiran a nggolalan sa poso iyan, wa bimastata'a min jawarihi, na go so nganin a magagaga niyan, nganin a giyangka a magagaga niyan sii ko anggawta iyan. Tig man iyan o Allah, ya ayyuhan nabi, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim, wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Hay skano a tig o Allah, hay ska tig o Allah a Nabi, na njihadi nga so manga kafir na go so manga munafik, na go pakabasngi nga siran. Mataan a aya kadarpaan iran na so naraka Jahannam, wa bi'sal masir, miyakaratarata a kaborosan. Samanaya na kiyatokawan tano so manga taghut, na siran i manga dato-datoan angkai a manga darowaka. Na mipapatoray rktano angkoto a kakafira tano kiran, oriyan o kakafira tano kiran, na njihadan tano siran. Aya magaga nga na jihad sa poso, na njihadi nga siran a nggolalan sa poso ka. Aya magaga ngka na taman sii ko anggawta ka na makanjihad kiran, makitidawa kiran, na pakitidawa kiran. Giyoto i tig o Allah, hay ska Nabi, na pakinjihadi nga so manga kafir, na go so manga munafik, na go pakabasngi nga siran, pakiiloti nga siran. Ka mataan a siran na aya darpa iran, kaborosan iran, kadarpa iran na so naraka a miyakaratarata a kaborosan. Sii kini Ibn Mas'ud rahimahullah na aya katharo iyan sangkan a ayat na jahidil kuffara wal munafiqin. Tig man i Ibn Mas'ud a njihadi ngka so manga kafir na go so manga munafik. Biyadi, a nggolalan sii ko lima ngka, a nggolalan sii ko kambarokana on. Fa in lam yastati' fa bilisani, na amay ka di oto khagaga, na nggolalan sii ko dila iyan. Odi na njihadi ngka so manga kafir na go so manga munafik. Biyadi, a nggolalan sii ko lima ngka. Odi na nggolalan sii ko lima niyan. Na amay ka di nan oto khagaga, na nggolalan sii ko dila iyan. Na amay ka di nan oto khagaga, wa man lam yastati' fa biqalbih, na nggolalan sii ko poso iyan. Walyalqahu biwajhihi mukfahirra. Nago sangor niyan on, odi na sangori niyan, odi na sangor niyan so bontal iyan sii ko kafir. Mukfahirra, aya kon a mukfahirra a tig man iyan o manga ulama na ay abis, mutaghayyir min al-ghaydhi wal-bughd, pakariribosn angkoto a paras. Aya kon a toladan oto na maalin angkoto a ropaan angkoto a bontal ka sa poon sa otg nago rarakit. Pakariribosn kiran so paras iran. Ogaid i kagaga nga na ilay ngka so manga kafir na pakariribosn kiran a paras ka. Na sangkaya masa tano, la hawla wala quwwata illa billah. Na ba matag, kasisingaan iran so kafir sa sobra sa aya miyakaoma na miyakalala a ulama sangkoto a darpa iran. Samanan na giyanan i okit a initolad o manga ulama a kaongkira sangkaya taghut. Ya kaongkira sangkaya taghut, nago manga toladan a piyangabat iran sii ko manga ayat, nago sii ko manga hadith, nago katharo o manga salaf, a toladan a kaongkira sii ko taghut, na aya wajib ko Muslim na nggolalan iyan aya, kna ba aya kaongkira sii ko taghut na rabray, ka aya kaongkira sii ko taghut na aya maana niyan na maptipasan, kaokitan ka so langowan a ropaan a initolad o Allah, nago so Nabi, nago so manga ulama, ka angka di kesk o apoy ko naraka jahannam. Samanaya, na giyanan i nggolalan tano na sii ko kapagintaw tano, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Sii tano bo tagoy sa diyanga, sompat tano bo sii ko manga pd a oras. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.